Assalamualaikum bos, ketemu lagi dengan channelnya Bang Gibran. Maaf sebelumnya minta maaf, ini baru lagi buat video bos. Ini juga masih di lokasi yang biasa aja deh bos kan. Melihat keindahan malam di lokasi sekolah yang sering terjadi, yang kadang terjadi atau kadang-kadang bisa juga dibilang kayak gitu bos. Sering ada penampakan suara-suara atau makhluk-makhluk astral ya, namanya gak mungkin di lokasi sekolah, banyak lah mungkin di mana-mana juga bos. Ini suasananya seperti ini. Belakang mas tuh ada yang timbul, suasana malam bos. Ya begitulah mungkin keadaan di perkampungan bos. Lumayan juga. Nah ini iseng-iseng aja bos buat video lah. Mudah-mudahan depannya bisa lebih lagi. Sudah itu bos, cukup dulu sekian bos ya. Assalamualaikum.